Bu bizim eski gazet ve jurnallarnı, ölem bitinci kün desem yañlış, amma 90 protsentini oqup çıqtım desem yañlış degil. Çünki qalemnen, ondan soñ kitaplar da çıqardım bu konspektlerni. Nasıl fikirge oğradım? Qırımtatar meditsina terminologiyası. Qırımda qırımtatarlarnıñ meditsinasınıñ başında em de narkomzdrav olğan adam Seythalil Çapçaqçı. Degilmi? Seythalil Çapçaqçı bitirdi meditsinskiy universitet, Novorossiyskiy universitet Odessada. Şimdi bu adam qaç yıllar devamında meditsinanen oğraşıp, professional sürette, em de qırımtatarcası mükemmel. O, meditsina terminologiyasınıñ belki razrabotkasını yapmağandır, amma kompleks olaraq bütün kitaplar onıñ redaktorlığında, meditsinanen bağlı maqaleler ve ilâhre, meditsinanen bağlı ne olsa, tibbiyetnen bağlı ne olsa, Halil Çapçakçı onıñ başında tura. Şimdi men deyim, Halil Çapçakçınıñ eserlerini, onıñ yazğan kitaplarını, maqalelerini oqumasaq, bugün de meditsina terminologiya aqqında ne aytmaq mümkün? Öz başımızğa. O, o bir. Ekinci, matematika terminologiyası. Biñ kere ayttım. Bir adamımız bar edi, Abibulla Kürkçi. Onlarnen matematika kitaplarını çıqardı. Yigirminci seneleri matematika fakultetini bitirdi. Matematikadan, küçlü matematik. Ve er vaqıt otuzıncı seneleri mesül kâtip edi. Kitapnıñ çıqmasına mesül o hadim olaraq, mesül muharrir olaraq adı kitti. Şimdi men deyim, bu adam 28 senesi çıqarğan 800 saifelik algebrasını men aslı da köz ögüne almacaq olsam, bugün men ne dayın matematika yapmaq mümkün? Ne matematika? Matematika tamırdan kele, yani yüzyıllarca qırımtatarca bilgen, rusça bilmegen, yalıñız qırımtatarca bilgen adamlar öse-öse yirminci seneler böyle bir alğa keleler, küçlü bir matematikalar çıqarmaq. Yahut Ümer Samini al, Ümer Sami, o, nice-nice şeyler yaptı matematikadan, on dört senesi eñ küçlü matematika Qırımda Ümer Saminiñ matematikası. Eñ küçlü, on dört senesi çıqarğan matematikası. Kimden sorañız, sorasañız sorañız. Şimdi dey men bularnı episini çetke alıp da bugün de, a, men böyle tüşünem, sen böyle tüşünesiñ, mına, biz böyle tüşünemiz, olar bizge belli degil, olar bizge kerekmey, o matematikler, o fizikler, himikler. Mına, Vadim Aldanoviç pek doğru yaptı. Bir kere bardı, Yirminci, otuzıncı seneleri neler bar himiyanen bağlı, taptı. Bütünçi künü bir danesini elnen yazıp aldı, ölen kopiyası palı ve kopiya yapma bermediler. Elinen qaç yüz saife oturıp bir aftanıñ içinde yazıp evde qullana. Neçün men bugün de men sorasam, siz tanışsızmı sizden evelki çalışmalarnen? Ebet tanış. Onlarnen kitap çıqtı, onlarnen kitap onıñ qolunda bar. Selhoz terminologiyanı alayıq, bu köy işlerinen bağlı, ziraatçılıqnen bağlı. Eñ küçlü adam Hayruddinov degen adam bar edi. Bütün yirminci seneleri maqaleleri, kitapları köy nelerinen bağlı Hayruddinovnıñ familiyasınen çıqa. Bugün men olarnı nasıl inkâr etmek mümkün, yahut baqmamaq? Baqmayıp da baqayıq, ne olacaq meni alım. Yani o qadar işlengen şeyler. Tabiiy al. Şimdi daa böyle bir nege keleyik. Mına baqıñız, bugün men başladım aytmağa. Bizim Oleg Dilâveroviç yurisprudentsiya terminlerinen oğraştı. Olân adam professional şekilde, adam dissertatsiya yaza, yani qırımtatar yurisprudentsiyasınen bağlı. Hanlıq devirini alıp, bugün de, Nariman oca, haberiñiz barmı, Ğaziasker defterleri transliteratsiya olundı, dey. Oğraşmañız. Eki afta, üç afta evel laf ettim. Transliteratsiya olundı, men olarnı şimdi rusça çevirem. Yani, 122 tom Ğaziasker defterleri bugün bizge oquma çaremiz bar. O, olarnı şimdi rusça çevire. Beş-altı parça maña yolladı, bir nümüne olaraq. Ali Dileverç mi yaptı bunı? A? Ali Dileverç degil. Türklernen beraber yapıla anda alikleri şıqların arasında. O, onıñ içün sağ olsun, o, olarnıñ arasında olmaq içün özüniñ professional nesini yükseltmek içün anda oldı. Şimdi baqıñız, onnen beraber kim diskussiya etecek bir bizim yurisprudentsiyanen bağlı, terminologiyanen bağlı? Adam qaç yıldan berli ve ahırı-soñu onıñ daa güzel bir tarafı bar, bu on yedinci, on sekizinci, on doquzıncı senesi Millet gazetasını tarap, Tairniñ yazğan nelerini, çıqarğan ne tarap, içinden dünyanıñ meraqlı-meraqlı nelerini çıqarıp, bugün de şu şeynen oğraşa. Yani on, on beş yıl devamında. Onıñ içün men deyim, eger de. biz bugün de bu nı köz ögüne almayıp, böyle bir qolay-qolay, aqlıma ne kelse, laf etecek olsaq, bu başqa türlü diskussiya olacaq, başqa türlü işler olacaq. Şimdi daa bir aytmağa başlağan edim, soñki sözüm. Bilesiz, mına soñki yıl içinde degil, belki daa ziyade, çünki soñki yıl neticesi olaraq çıqa. Maqaleler çıqa yañı dünyada bizim eski luğatlarnen bağlı. Şimdi bu cuma künü çıqacaq Qırımhovaca, Abdurahman Çelebi Qırımhovacanıñ luğatı aqqında eki polosada 1850 senesi olğan luğat. Tünen bir nede aytqan edim, Qırımda qırımtatarca til olaraq, qırımtatarca ders olaraq Qırım Rusiyege qoşulğan soñ 1810 senesi başladı ders berilmege Aqmescitte gimnaziyada. 1810 senesi. 1814-te Kefede başladılar ders bermege, ondan soñ bir qaç yıl keçken soñ Bağçasaray, Qarasuvbazar, Kefe, ahırı nege bardılar? Herson. Hersonda qırımtatarca olarnıñ seminariyalarında, ebet, anda missionerlik da bardır, amma ne ise, Hersonda da Aliyev degen adam qırımtatarca ders berdi. Bu adamlar kim? Ders bergen adamlar 1810 seneleri. Bu Şeyh Çelebiler, bu Abdurahman Qırımhovacalar, bu Bir qaç adamlarnıñ familiyaları. Biz onda, meselâ, men neniñ monografiyasına esaslanıp aytam, Kononovnıñ, amma daa işlense, daa çıqar. Yani men aytacaq olam ki, qırımtatarca til ders olaraq bugün degil, tünen degil, o birisi kün degil, 1810 ne desek, tam 200 yıl evel ders olaraq başladı berilmeye. Bizge, bizge tek ögrenmek kerek. Men endi hanlıq devirini almayım. 1810 senesi. Gimnaziyada 90 adam oquy, qırımtatar bölügi bar, qırımtatar bölügine qırımtatar adamı, demek, müdirlik yapa ve olar ders bere. Şimdi bu luğatlarnı qısqadan, qısqadan bir min, bir daqqa içinde aytayım. Eger de, ne deyim, hoşqulanmasaydım, duyğulanmasaydım, ebet, bu işke kirişip olamaz edim. Amma duyğulanğanıñ içün kirişesiñ. Bir dane Kodeks Kumanikusnı aldım. Olân, bizim luğat Qırımda yazılğan 1292 senesi, 1295 senesi aralarında yazılğan luğat bütün dünya ögrene, qırımtatarlar bir evden alıp baqa. Ya özüñ bu luğatnı, bütün sözçüklerini Alıp baq, ne yazılğan içinde, anda bütün latin arifleri men qırımtatarca ki, bütün respondentler qırımtatarlar, anda başqa ne yoq edi, Qırımda Kefede yazılğan luğat. Bir qaç yıl keçmey, Ebu Hayanıñ luğatı çıqa. Bir qaç yıl keçmey, Vitsenniñ luğatı çıqa, Gollandiyada neşir etile. Neşir etile, 1640-ta toplana, 1680 qaçta neşir etile. Neşir etilgen sözlük. Şimdi Köppenniñ luğatı çıqtı. Köppen, Pötr İvanoviç, 1833, 1834. Olân anda olğan terminologiya, kördiñiz belki maqaleni, nede Yañı dünyada. Dünyanıñ şeyi. Elementar şeyler, mına, bugün de o kün Nariman oca aytam. Biz bugün çeviremiz, adna, vot, Rusça aytalar, ne otdadim ni pyadi zemli, da? Ne otdadim ni pyadi. Biz çeviremiz qırımtatarca, bir qarış topraq bermemiz. Bir qarış topraq bermemiz. Soñ men tüşünem, olâ, bir qarış topraq ne demek? Bir qarış topraq, bu açıq elniñ baş parmağından çönakiy parmağına qadar mesafe. Bunıñ adı qarış. Rusça ni pyadi zemli, mına neni alıñ, Oşekov degil, Uşakov degil, neni alın? Dal, dalni alın. Açıq elniñ baş parmağından işaret parmağınace mesafe. Yani böyle şekilde. Ve ilâhre, bunı million türlü. Ölçülerini alın. Siz köz ögüne ketiriñ, tünen yüz yıl evel ne dey ediler? Eki kilometre, üç kilometre dey edilermi? Qaç kilometre keçti adam? Kilometre sözü yoq edi. Vörst sözü rusçadan keldi. Qırımtatarca ne edi? Çaqırım. Yoq, çaqırım da başqa, çaqırım çağırmaqtan kele, ne qadar anda onlama bar edi, onlama. Men onı aselet oturıp kalkulâtornen sayıp çıqtım. Bir onlama 833 metrağa kele. Çünki bir saat, bir saatniñ içinde beş onlama bar edi. Bir saatniñ içinde, yani 60 daqqa içinde beş onlama. 833 metr bir onlama sayılır. Ayda. Eki onlama avlaqta. Eki onlama, yani 1666 metra. Qararnen men aytam. Çekiler, ölçüler, çeşit türlü neler. Atta o künü Vadim Aldanoviçnen laf etemiz, termometr. Mizanül hararet, barometr, mizanül hava ve ilâhre. Yani bu termi, bu aletlerniñ de adları bar öyle luğatlarda. Bugün de biz aytamız barometr, bilmem, termometr ve ilâhre. O zamanda puslata o sözü da, da nasıl da sözler, dünya terminologiyası bar. Aynı şekilde himiyanen bağlı başqa neler, Aletlernen bağlı eñ meni tesirlendirgen ev içinde qullanğan qullanılğan aletler. Mına bugünde saçma-sapan dört-beş şeyniñ adını bilemiz, çöküç, balta, bıçqı, egev, amma qullana edi biñlernen aletler. O biñlernen aletlerniñ termini bar. Nede rastketirdim Ebu Hayanda? Atnıñ art bacağını Üstünde bir müçe bar. O müçeniñ adını ayta olâm. Yani atnı bütün ögünden, başından, saçından, bu mañlay süslemeleri, köküs süslemeleri, episiniñ ayrı-ayrı adları bar. Quyruq süslemeleri, qayışları, eçki bağlama qayışlar, ne qadar mesafege bağlay, onıñ adı ne? Qazıq ve ilâhre. Men endi demeyim, bu. Ösümlikler, balıqlar, alın, balıqlar, mına balıqlarnı pek güzel yaza. Bu, bu çıqacaq, bu nomerde çıqacaq Yañı dünyada. Bir yedi-sekiz balıqnıñ adını. Kit, bugün de ne demek kit? Kitniñ öyle bir güzel alğanlar, büyükligini ve qudretini, quvetini añlatqan bir söz bar. Havan dağmı, öyle bir söz şimdi aqlımdan çıqtı, amma neyse, tam kitni añlatqan balıq neler. Men bularnı neçün aytam? Şimdi terminologiyanen oğraşqan adamçıqlar, balaçıqlar, ocaçıqlar, eger de bugün de el tübüne olğan edebiyatnen oğraşsa, bu sayılmay. Terminologiyanen ciddiy şekilde oğraşmaq içün Bayağı teren, bayağı çoq material toplap, onı analiz etmek. Eñ esas analiz etmek. Çünki analiz etilmeden, bugün de biz mülkün aytmaq qolaydan böyle olsun, böyle olsun, amma soñuna peşman etmek de mülkün. Çünki adamlarnıñ tecribesi bar. Adamlarnıñ tecribesi bar. Pribavıçnaya stoyimost. Elementarnıy, mına, tapıñ baqayım. Eger cenkten evelki kitaplarnı oqumasañız, bugün çıqaracaqsıñız, uyduracaqsıñız yani. Amma 100% bar edi o şeyler, nede, eski nelerde, işlengen şekilde.